Hemû geştine fêgodo ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa êvara badînan. Bo dirêjedan bi xelekên boriyên êvara badînan û lêborînê jî şewa dixwazim ku ew du roj bû ez li vêrê hazir nebûm ber egerekê taybet hevala cihê me kar kir. Supas bo bîneriya hewa bo wa roj jî supas bo stafê ku ew roje jî bi rêve birîn heqîqet. Bînerên berêz dirêjedan bi êvara badînan û ev rûke mêvanê me yê zor berêz îşallah mamosta Mela Reşîd Sigêrî ye ku endamê Yeketiya Zanayên Ayînê Îslamê ye li cîhanê. Babetê me ev rûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi wê çendê ve xaleka geleka giring li def me hemiya ku em hemî bizanîn hevalênî çi tiştek e, hevalênî di Îslamê de çi tiştek e, kî hevalê kê ye, divêt kî hevalê hindek mirova bîtin. Yan ew mirovê pêçê bin, ew mirovê desthilat bin, ew mirovê dişên karê xelkekê bi rêve bin. Vêtin çawa hevalî bi xwe peyda kin. Vê çawa mirov bi xwe hevala jêk cuda ket, bizanît ev e heval e û hevalê durist e û ew e yê ku em bêjîn cihê bawerî û cihê thîqetê û cihê dengê xelkekê bû min û kîşik jî ew heval e ku ber û va jî va axiftina bîtin em ê me gotîn. Jimarek a pisyarên dî jî yên hosta anehiya Xwedê dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Mamosta destpêkê tu gela bi xêr hatî ser sera serçava evro bû êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta me divêt em hindek em bêjîn nesê Qur'anê yêt hedîsêt pêxemberî silav li ser bin werbigrîn ji cenabê te sewaret hindê ka hevalînî çi tiştek e di nav devê me de hema hevala û bîtin me hind giringî jî bi êk û du neda bît wekû hevalîn çawa em dê zanîn filan kes hevala yan vê çawa heval bîtin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إسلامتي دينك شاملة ومنهاج حياته يعني چتشت طبعا إهمال نكريا وبيجي نكريا هنگی که هوالینیه طبعا شروطی بود اسلامتیه که او انسان تو هوالینیویت که و پشتی هنگی او هوال او هوالینی بو تثبيت عبادات وطاعات الدنيا دي مين يلسر ورجع قيامته جي خدي تعالى حديثة قدسي دا دي غازي که دي كا او انسان توكو هوالت ایک و حش ایک و دود کر بو من یعنی بو من. چونکه هوالینی هر تشت امر ما بهات یکن اسلامت یدا لازم خدمت حیات دویب کت آخرته. اگر خدمت و حیات نکر وی وقتی او تشتی به منفعته به يعني اكد بيجن سوده. فإسلامت که حياة دنياي جريدة بحياة آخرته با شبت دنياي كريا مزرعك أو يعني أكد بيجن يعني جسرك بعالم آخرته. فدي تمشكي قرآن زور بحثي طبعا أبي برسي وفي مسألة هبولينية طبعا يكري قرآن طبعا بحث كري. كأو إنسان وكو تو اتك هوال وبشتي فرمودة پیغمبری جي طبعا أمر ما يكري كأم هل بجيرين أو إنساني وكو طبيعا تدا متوفر بن أو دفهبن أف مرجع تو شرط تاني شنيكو ديتو برياري دي وقرار دي أبي إنساني هني دي بخو كي دوستو كي هوال. قرآن مثلا بحث كد بوان إنسان توكو أوي طبعا لينا جرتي ونهل بجارتي وديف وان مرجا نچوي هما هر إنسان كي طبعا ديتي هواني ليكي چكي إنسان أبرو شبتي يعني سي جورت إنسان ايتين سي جورت هوالا ايتين سي جورت مروفا ايتين. جورك شوان گرتو بري خب دي هروكي وصفيان هات يكرن الدفع علماء. جورك وان وكي غذائية. هر روتوي هوجي هروتوي محتاجي هروتوي بيويستي شبت خارني وبخارنية استغناو بمنتي البناية هالجرتن دائما أبا ايك شوان مروفانا وان أصدقانا وان هبالانا أبيتوكو شبت غذاء يعني روجي بو إنساني. تا هبالك دي هي وكي درمانية نجدارية طبعا دي هوجبية وقتي. بس نه همي وقتي. نه همي وقتا نه همي وقت تو هوجنابية دي عندك جاب هوجبية بس درمانة وقت تو هوجد بيه طبعا دي سر برينية. بله. وهندك دشي هنا سرطانة داء يعني ايشة وعلته وطاعونة. خذينا قد هوجبية. او جي طبعا نطوبين صد شوي نوعينا جي فينا في مجتمعي تبي يعني شوي نوعينا ابيتوكو داء والطاعون والسرطان وحتى دي مايكين. Vija İslametî dibêjî la tusahib illa mu'minen. Mesela Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam dibêjî tu temessukê bike û hevalî yanî bi xwe hilbijêre însanekê mu'min. Çunkî îman li dev însanî hindek îfrazatî teyn. Însanê mu'min yê Xwedan bawerî yê wekû îman taban bi Rebbil Alemîn heyî û bi thewabê û bi îqabê û bi axîretê û bi yewmul hisabê çunkî eva mu'min e ke tu berê xwe bidê thulutha Quranê thuluth yanî sêkiya Quranê yanî her du ayetekê her du ayeta ya siyê behsê roja hisabê diket roja qiyametê diket li ber vê çendê ev însanê vê givê li dinyayê de dijît Da hinşerî nebît yanî da ev însane lût berz nebît, da însanekê taxî nebît ne bi malê xwe ne bi kurê xwe ne bi mirovê xwe ne bi çi tişta. Roja hîsabê roja taban kombînê roja xelk dizivirî teve li dev Xwedê Teala her wekî şair dibêjît Île deyanî yewmeddînî nemdî we îndellahi tectemi'ul xusûmû. Hemî dê li wê rê kom bin taban. Ev însanê wek ku bawerî bi vê rojê heyî, bêjtin la tusahib illa mu'minen behsê wî ye, hevalîniya wî bike ev însanê he, ew dê bîte şibetî xîdayê yewmî û tu taban çawa yanî mana te û heyata te û jîna te ya girêdayî ye û tebîî tu şê peyda key bi xîdayê taban yê yewmî ye ku xwarinê bibêjîn ha wisa ev însanê henê jî Şwî nev'ê teb'an beşerî ye. Te însanê mu'min, însanê Xwedê niyaz, însanê teb'an hudûda dizanît, însanê helal û heramî dizanît, însanê bi weriyeyê bi roja hîsabê heyî, wudda wî, mihebeta wî, hevalîniya wî dê berdewamî hête dan teb'an, dê ya berdewam bît, dê ya teb'an umrê wê yê dirêj bît teb'an. Îslametî daîmen dixwazît li mirovî ew hevala peyda ket li ser mebdeî, ser mebadi'a. Zor e. Heval gel ku te peyda kirin ser mebdeî, mebde çi ye? Alaya heqiyê ye, edalet e, te xelk bêt wekî xwe, tu zulmê li kesê nekeyî, xedrê li kesê nekeyî, xiyanetê li kesê nekeyî, îhyaa wan tişta bikeyî, îslametî pê hatî, heq e û edl e û muwasat e û gihandina heqî ye û feq dilovanî ye û bênê mebade. Însanî gel ku hevalîn ya însana durist bû li ser van mebadiê tenê, Ew re'sen dê wircê li însanî girit, ev însanî henê di xîlalê yanî heyata xwe de, jîna xwe de teb'en dê jît û dê berdewamiyê de dê dê mînît. Ew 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 hevalînî dê mînît û roja qiyametê jî dê îstîfadekê teb'en mezin ev însanî he yanî dê ber wê ket bê hevalîniyê. Fe li ber vê çendê vê gavê hevalîniya evro, evro xelkê evro î bîye xelkê ene, xelkê ene î bîye esrul madde. Ê bîye bû çi min gote te 95 sadê. Eger çi ne belê mamosta ku ew not rêjeka geleka mezin e. 95 sadê hevalê ev rûke bibîte seratan, bibîte cihê nexweşiyê, bibîte cihê serêşiyê û bibîte cihê hindê ku mirovî jî wekî xwe lê biket. Bît wekî wî nebim bes di dirêjahiya rojê û hevalînê de dê çi lê hêt? Dê wekî yek lê hêt. Ev xwe Canîbê xirabiyê pitir musayîtir vê geveke du mirov heval heval niyayê ku du bikin. Êke ew bît yanî yê dîrî munkerat û xirabiyê êke ew bî jî yê eraqvexor û qumarker û di heman pîs û heramxor. Evê heramxo dê pitir tesîrê li yê dî ket. Çunkî nefsa însanî daîmen emaretun bîsû'e. Yanî daîmen wextê tu meselen du însana bînî êk multezim e, êk dînî hey, êk teban însaneke li hudûda rasî û êkê dî berda ye, feltan e, yanî teban mutefessix e, munhel e, xirab bê, dê kî pitir tesîrê yê ke? Ev ê xudanê înhîlalê û fesadê bo, çunkî nefs jî daîmen yanî ber wî ve biçît. Çunkî însan vêge ve daîmen du îtîcah hene. Însanê ferşî hey, însanê erşî hey. Ferşî ew însan e daîmen yeltesiqu bil erd yanî hezê şehewat e û hezê nezewat e û hezê eger însan teban li vê meredê xilas biba yê şehewata de bîte însanekê gelekê meqbûl bi de bîte teban însanekê hekîm dinyayê de. Bes ev rû bara pitir ev alema henê neşiyaye xwe xilas ket Li bin tesîra şehewata, şehewata malî ya mensebî, şehewata heramî, şehewata keda, fe dibînî ev însanê henê neyî muwefeq e, neyî nacih e, neyî serbilind e, neyî rîspî ye, ne însaneke dikevît. Însan kengî dê xilas bît, ew dê nacih bît, ew dê museleh bît, ew dê çek kevît, wextê ev însanê he dişêt qedayê biket di ser tesîra şubuhat û şehewata. Taban eger qeda ser van kir. Atiya dê ev însana dê nacih bît. Fel ber ber vê çendê me gote te ev rêje henê belê rêjeka mezin e. Bes eger em berê xwe bideyne terîxê berê xwe bideyne dînê Îslamê ev rêje em wisa nabêjin recmen bîl xeyb. Ev e teban heqaîqê terîxê ne. Ev e heqaîqê yanî xelkî dîtîne wê tatîne tescîlkirîn edeset û terîxê tescîl kirîn. Meselen ke mîthalê ez dê wite înim. Zeydê Zeyd taîfe ken dibîne Zeydî. Belê. Zeydî bi Yemenê teyn û taban Şimalê Efrîqê teyn Şîa ne Zeydî. Ev taîfe henî taban Zeyd ew jî neviyê Îmam Elî bû, neviyê wî bû, nevî çirkê wî bû. Ew jî dest dest avêtê thewrek kir. Taban hat hat dahête Iraqê. Wextê dahêt cemaetê sual lê kir, hintek hevala gotê dê çiye Iraqê çi, gotê wan mubayeet gel min kirî û destê xwe yî dane nav destê min û ez ê kirîme teban xelîfe û ez teban dê çim. Gotê baş e Huseyn kurê Elî wextê çûye Iraqê çend mirova Mubayeat gel kiribî û digotinê em muxlisê te ne û birayê te ne û piştevanê te ne, çenda gotê 80 hezara. Eh gotê tu dizanî 80 hezar e. Wextê Huseyn çûye wêrê çend man gotê 300, 300 û tiştek man yanî. Ê gotê 80 hezara ev însanê te 300 man çenda gotke te were û tu kiriye taban xelîfe û biwerî taban daye te kede gotê 40 hezara. Ê got 40 hezara mana 150 demînin. Evê dî hemî taban dê çikî daîmen eke tu temaşe bikê şe'b daîmen ebîdê sultê ye daîmen şe'b ebeden taban xaseten ew şe'bê tête hingaftin ev şe'bê wekû tête dirbeêxistin yê tête telqîhkirin tirsandin e yê vecer daîmen ebeden ew însanî digel sultê digel quwetê digel hêzê digel heta dîma yekê tebîî berhindê ev rêje henê Teban me gote te rêjeka meqûl e yanî rêjeke pênc sedeyeke derdikevin însanê çak û baş yê ew muwasefatê îslametkê teban dano yê digel bê wellahî ev e teban rêjeke geleke baş e yanî kêm niye. Fel ber vê çendê yanî heta Talût Quran Suret el-Beqera Xwedê behsê Talûtî diket wextê teban Benî Îsraîliya gotiye em berhevîn Em dê şerî keyn û heta mirinê teban çinkî em î tatîne vepan, em î tatîne rezîlkirin û em î têdine êxsîrkirin, malê me yî talan bît, eyalê me yî rezîl bît û em î yanî îna wî gotê ez tirsim bîte saetil cid wî wextî hîne û zelam nebin. Çinkî însanê teban yê tirahat, însanê neyê ava, însanê neyê dirist Çawa bîte cihê baweriyê? Wextê bî cid re'sen dên bînê hate xar hate xar ev însane zivrî fi tebîetê xwe û fî'len 75 hezara karê xwe kir wextê çûne rê ve taqî kirin li wan 75 hezara ew jî dibêjin ededê eshabul bedir yanî 314 nacih bûn yê dî hemû saqit bûn yanî hemî se fel ber vê çendê İslametî zor îhtîmamê dite sedîqî, hevalî. Ev sedîqê henê yanî kîşke ew sedîqe şibe destî vê givê te du destî tey. Destek harîkar e bû yê dî. Ha sedîq jî di heyatê de ya wisa ye. Heke em gote mîthalê bînin ser wan însanê wekû muwasefatê yanî Xwedê Teala bo me gotîn Ke em însan ewan însana bikeyne heval û bikeyne dost û bikeyne bira û bikeyne birader û bikeyne piştevan û bikeyne hemî. Sedaqet hey me Quran meselen behs ket bêştê el xîllan yanî mesela însanê wekû hevalîn ya hemî însana diket bêşt roja qiyametê heta dinyayê jî yanî belê roja qiyametê bêşt ve yewme ye'addu zalimu ala yedeyh yequlu ya leytenî lem ettexiz fulanen xelîla. Ev xwe dinyayê dê xwe lê tebrîye ket. Dinyayê dê tebîî Berî mirinê. Berî mirinê. Belê belê. Po axîretê el exîllau yewmeîzîn ba'duhum li ba'din adu illel mutteqîn. Bo çimkî ev însanê tenêyî kom bîn, ev ehzabê tenêyî kom bîn, ev şexsiyatê tenêyî kom bîn, ev cemaatê tenêyî kom bîn ser menafi'ê dinyayê. Û menafi'ê dinyayê jî daîmen teban domkurt in. Te'îse ebdud dînarî we dirhem. Ev însanê ebdê yanî dîrhem û dînara bît ew dê pişta wî teban şikêt û dê kevît ev însan nabete serîke de. Eger ez mîthalekê meselen bo te bînim li ser wan însanê wekû siyaxa îslamê, siyaxa dînî hatîne çêkirin û hatîne perwerdekirin û û bîne sedîq yanî bo yanî bo Xwedê Teala berê xwe bidê meselen dê temaşe kênê. Di wextê Hecacê kurê Yusufê Theqefî li Iraqê tebîî neşiya nerîn te xarê Kufayê nerîn te xarê Basra. Digonê el Iraqeyn. Ev her du iqlîm bin iqlîmê Iraqê Basra û taban Kufa. Daimen dewleta Emewiya heta ya Ebasiya jî bes pa Ebasî piştî hingî Asîman hate Bexda dewleta Emewiya Şamê bû. Taban Iraq çi car taban ek dibêjin rehet nedibû. Daimen masderê qeleqe bû. Yîne ew bî Hecac firê kir li tethbîtî erşihim da milkê wan yê Benî Umeya taban ku dibêjin zabt kir. Cihê wî çêket. Cihê wî çêket. Vêca ew bî hat heta wî bi xwe jî neşiya nav weda bijî. Îna bajarek ava kir dibêjinê Wasit, Kût niho nabeyna Besra ye û nabeyna Kufa ye. El Wasit ew Hecacî ava kirî. Taban mestirtirîn sicin jî ava kir li wêrê. Mestirtirîn sicin. Çimkî toxatê beşerî evro du new'ê zeamat te teyn, du new'ê qiyadê te teyn, du new'ê mezina te teyn. Ê teyn mezin yeclibûne el hurriyete li şe'bihim û ê teyn mezin yeslibûne el hurriyete min şe'bihim. Ev taban tiştekî terîxî ye. Ê teyn mesela qade serkirde daimen miletê xwe taban tepisînin û têxin hurriyeta wan taban lêstînin, musadere dikin. Daimen Xwedê Teala yê sînd xarî bi qelemî wel qelemî û ma yesturûn behsê wî qelemî ye ew qelemê adil. Ew ê wekû mesawî û qebahetê di zalima dinivîsî teban, di sehîfê de teban. Xwedê Tealayê pî qelemî sîn dixwarî çikî qelemekê pîroz e. Tişt îslamet kê de wextê bêhte bikarînan bo avakirina heyatê û piştgirtina edaletê û heqiyê ew tiştî pîroz e. Te yê hey seyf, seyf yê hey seyfulbexî. Seyfulbexî ew însan e ew ê tîr û şîrê di wekû yê bexiyê yê di zulmê teban rîst ket alemê pê. Dikujî teben û te hey seyf şîrt û dîfaê pê li heqiyê dikê. Her du ne wekî yek in teben. Ka dereca vî ka dereca vî. Muhîm ewî ava kir mestirtirîn sicin kîrê li Wasit. Navê wê kire yanî Dîmas. Marûf e terîxê de. Wextê taban Hecacî li wê rê ew kirî, taban thewre gelek thewre taban bîn Iraqê de. Êkî ji wan meselen thewra Îmam Alî, thewra Îmam Huseyn, thewra Abdullah bin Zubeyr taban ew li Mekkehê bû, thewra taban Abdullah bin Eş'ef. Fe ev însanê henê taban êkî digunê Îbrahîm û Nexeî û êkî dî digotê Îbrahîm û Teymî. Îbrahîm û Nexeî û Îbrahîm û Teymî hevalê têk bîn. Îslametkê ew kom kirbîn, kirbîne hevalê têk taban. Berê xwe bide hevalên ya Îslametkê. Taban Îbrahîm Nexeî ewî muşareke kir çi bi thewrê de. Thewrê bi ziddê kê bi ziddê yanî Hecacî. Evê dî Îbrahîmî Teymî taban mala xwe riniştî bî muşareke nekir. Wextê thewre xilas bî êlçî û celawîzê Hecacî çûn da bigirin. Dê kê girin? Îbrahîm û Nex'î dê girin. Xelet bîn çûne ber derê mala Îbrahîm û Teymî. Îbrahîm û Teymî dizanît ew ê heq qaîdê qaîdê thewrê ye. Îtatîne taban dêwî girin, taban dêwî ben, dêwî ben ezab den, dêwî ben îdam ken keçe. Îne bes wan gotê tu Îbrahîmî, feqet ne gotê Îbrahîm Teymî anî bir, gotê belê ez Îbrahîm im. Hema re'sen çingilê wî got wele. Wele bir havê te tu wê sijnê ve. Taban sijna Hecacî jî du mirov pêk ve girê didan. Yanî du mirov pêk ve teva ve nexweştirîn new'ê ezabê ye di sijnê ve. Bi zincîrê du mirov pêk ve girê didan. Li sijnê tu wî sijna wî li wê dike dê lexî. Bêjnef însane sê sala ma di sijnê ve. Sê sala ma sijnê ve. Dayika wî sera da neniyasî heta axiftî dengê wî niyasî. Gotê kurê min ev e bû. Gotê taban sehbet vî şiklî ye, vî rengî ye. Minî xwe kiriye fîda û minî xwe kiriye qurban û minî xwe kiriye tedhiye bû hevalê xwe. Eva taban gotê baş e dibê beyan ke, keşif ke eve sê sal e tu lêre bêjê babo ez nîme taban tu do bihê berdan. Gotê nexê dê divêre vebim heta ruha min taban Xwedê Teala qebz diket. Bêjin fi'len ma sijnê ve heta mirî. Heta mirî wefat kirî taban. Eve çi ye? Eve wefa ew bû hevalîniye û hevalîniya wî kirî digel Îbrahîm û Nex'ê. Ew qurtal kir, ew xilas kir û ew bî thaîr, evî eleqet pê nebî û wî dizanî jî bes mucerred viya ew vî karî rabbît, vî emelî rabbît da îthbat ket ke îslametî hevala çawa pê diket. Însan wextê dibîte heval di îslametkê de çawa. Wextê mirî Hecacî wê şevê xewnek dît, gotê, El yewme ew el leyle mate şexsun ew reculun min ehlil cenne. Vê ji wextê heca spê de rabî cilf vêketî gotê ka sehkên ew kîye berê xwe denê Îbrahîm Teymîye emrê Xwedê kirî. Îne hecacê piştî hingî taban zanî ew ê metlûb Îbrahîm û neqiyê evî însanî xwe kire fîda û xwe kire hevalê xwe. Bi hevalê xwe. Eve du însanî dî evî îslametî taban hevalîniyê taban ew ke. Çûn berê xwe denê şêrekî di rêkê de şêr de Evî gotî ez dê çim, dê mibe min jî li bît, heta min dixwt dê tu derbas bî, bes te amanet eyalê min. Ewê dî gotê ne bi Xwedê ez dê çim, dê min xwt, paşî eger tu zivirî wesiyeta min bigehîne eyalê min. Taban li sera hindê taban me'reke çêbî navbeynan ya kelamî. Îne piştî hingî wan bi xwe gotê hema em her du vêk re diçîn. Taban her du vêk re çûn, wextî çûy ewî şêrî, ewî heywanî guhê dixwe taban şorkî li derbas bî. Hîç tiştekî dî teb'a nebû. Eve eve êkê dî careke dî hukm îdamê dane wî ser hindek mirova wextê da ben îdam ken gotî berî ku yek û du ra kir. Gotê hîn bo çi lezê dikin dê we îdam ken ji ku we xelat nakin ma dê melik we xelat ket. Gotê em dizanîn bes ez saetekê li umrê xwe dê deme hevalê xwe berî min îdam ken wê saetê bila ew bimînît piştî min keve. Wan hem wextê xeber bû melikî çû Got baba ben hene îdam kirine be çi nev'ê beşerî ne. Ha esdîqa û hevalînî ha husa îslametiyê de taban çêd bin. Zor can. Mamosta new'ekî dî yan cûrekî dî yê hevalayê hey xelkê kiriye hevalê xwe. Meselen şaşa derkevît axifnêt xweş dibêjît xelkê pê ve hatiye girêdan. Ser mînbera derkevît axifnêt xweş bijît xelkê pê ve hatiye girêdan. Kûçk û dîwana çêdiket axifnêt xweş dibêjît xelkê pê ve hatiye girêdan. Dê çi çêbît? Nav civakê me de vê gavê wisa. Subahê dê dengdan çêbît. Xelk bo çî dê dengê xwe de tê? Çimku evî rojekê ji roja xifnê xweşê digotî nû dilê feqîr û hejar û xelka û yê xweş kirî. Dê gehî te kê? Dê gehî te wî yê amir û nahî. Yê her tiştekê bijî çêbît. Me dengê xwe daye hevalê me ye û biraderê me ye ser çi? Ku ev mirov e, tu tiştekî bi me ket. Sibahê dibînî ew hevalê wisa xivnê dixweş digotîn, bû tiştekê dî, tu dibîjî ya Rebî evel kîrê bû? Gurik bû nav kevlê mîhê de, yan çavêd me digirtî bûn, yan guhêd me digirtî bûn, yanî me çawa me ev tişte kir? Ev mirove bo çî hûlê têne he, bo çî mirov wisa çêd bin û bo çî mirov jî wisa zî bawer ji wan nadiket? Heval naçê bidbêj la temdehenne wela teqdehenne illa ba'de tecribî. La piştî bêne ceribandin. Heta bête ceribandin. Ne nivêja wê bike pîve, ne xetmê tuyê di Quranê bike pîve, ne Axifnê tuyê di xweş, xêr û xêratê tuyê. Ne, ne, ne ji qest e. Ew axifna xweş, axiftin eke dîf ra kar û emel û nebî tercûme bû, ew însan derdikevît mirovê teban munafiq û xaîn. Taban ew new'ê tu behs dikey ev taban cûrê Zî serê wan mezin bî, zî tişt dikevîte destî. Bica bine munafiq jî berê xwe bide wextê dibîte hemla întixabî. Taban hin denî in jî hin te ev însane xweş dikênin hin xwe nizm dikin keda îla axirî dê çine çarxana heqê xelkê den û dê pisyara şinê ku nesaxeke pala babê te yî çawa ye, pala nizam kî yî çawa ye. Êkê behsê yekê dikir gotî taban çi car pisyar me neke wextê xwe terşîh kirî. Got babê te çi? Got babê me bes sê sal e mirî, babê min çawa ye yanî. Tu wisa yanî pisyara babê dikir. Pisyar. Belê ev new'ê mirovî wextê ha wisa xwe tengezar diket û xwe rezîl diket û îlamê bi xwe diket û kedê hema ev xwe elamatê çi ye? Elamatê teb'an fesada ne fesad ev însan e. Bendê pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam çi dibêjît? Bêjît bêjît len neste'mile men talebehu. Ew însanê wek ku ha wisa teleb ket hukmî û teleb ket teban wezîfe, teleb ket mensebî, teleb ket uduyeta perlemanî, di îslametkê de teleba wî bi xwe, îlhaha wî bi xwe, yanî xwe şikandina wî bi xwe, yanî yanî ew wisa bêjit ew bi xwe elamet e însanê însanekê fasid e, însanekê xirab e, însanekê ked e. Fî'len jî dê tu bînî wan însanê tenê, teban wextê hemla întixabî te, Ku dê dê ziyareta alemê kin û dê wuûda dene alemê û dê vê guhurînê keyn û dê vê pêngavê heveyn û dê taban wez'ê we dirust keyn û dê. Yê di nav malê xelkî de yanî. Bizabit e. Bes gel ku te dît ev însanê henê gehiştê re'sen sê sîfet dev peyda dibin. Îza heddese kezeb taban derkev direwîn Wekî Deccalî, direwîn e, yan ferqa wî û Deccalî nî yanî, û derkeft xaîn we îde itumîne xan. Te dengê xwe dayê, te bi werî dayê derkeft xaîn teban sohbeta wî ew nîye yanî ev mirovê he. Ve îza tumine xan ve îza haddese kezeb derew jî taban bî însanekê derewîn jî û heta dîmayek yanî ev sîfatê tenê dê derd mirovê he peyda bi. Ew guhorîne wî digotî dê ser miletî de kem û alemê dê guhorim û xelkê alem ya waz alemê dê dirust kem û xelkî dê têr kem û dê dîfa lê kem û berevaniyê lê kem û heta dîmayekê berê xwe bide wî însanî ew dihête guhorîn. Hema cilkê tu ewilê qatê wî dihête gorîn, rêbata wî dihête gorîn, seyarê wê ke bê ser be bedê seyara kanî tebeq bû gorît, muwelîda wê ke biçîk bî dê mezin dê kirîn, xaniyê wê ke yek tebeq bî dê kete du tebeqê ke kira wî dê tu dikevin bin qenepê dê teban nî kete be tecdîd ket. Baş e tu wekîlê alemê pa bîre te nayê tê wextê te Ev axif nedigotin û keza îlâ Ev xelkê hemî kiribû hevalê xwe, biraderê xwe, dergehê vekirî bû bo xelkî. Îden ev însanê he heyal in, ev însanê muhtal in. Ev uslûbê teban ew bi kar tînin û ev rêkê te ew pê diçin û ev îlama ew dikin. Lazim xelk teban bes mu'min el mu'minu fatinun keyis. Nayê mu'min du cara destê yanî du cara pê vede mar peqê de. Ha destê xwe pavêj te pê kunê de. Ha destê xwe pê peqê de manê marî te veda careke destê xwe bike de. Eve ne mu'min e, eve însanekî teban gelekî bêaqil e wî nezan e. We'î gelek pêwîst e bo însan e, bo milet e, bo şiûb e, însanî bi we'î bît. Çimkî eger însanî carekê tibla xwe kire di vê peqê û malî pê veda, careke dî destê xwe teban nakeve. Sedîqê dirist evê me behs dikir, meselen wextê hukm werdigirt çilê ta Do tu çawa niyasî meselen? Do çawa niyasî? Ewlen wan însana taleb nedikir yanî lê nedigeriyan. Ewan însana Xelk li wan digeriya. Xelk wan digeriya keda ew ew lê nedigeriyan. Bes gel ku hukum werdigirt re'sen da bînî elamatî da ser eşkera bit. Êkîş elamatê dibêjtin da'ful beden. Re'sen da lewaz bît. Cismê wî. Cismê wî da xilkê wî kevît û guştê wî nedima. Ve isfirarun fil lewn. Ve rengê wî jî taban zer bît û yanî her wekî însaneke li xestê derkeftî û dê berê xwe de yê el huzn daîm, huzn daîmen însanekê damayî ye keda îla axirî. Aha bi vê însanî niyasî ke ev însan e hukmî taban hukmî werdigirît keda. Vêca ew însanê bi vî şiklî bît, vî rengî bît piştî hukmî vê mesûliyetê werdigirît rengê wî bikevît û zeîf bît û însanekê tebî ew dê axivina xwe cihbecih ket hetmen keda. Û ew dê yanî bi vê kiryarê rabît. Ev însanê dîn e, ve taban heval nînin û însan mefrûd e van însana taban tê bigehît û sehbetê van însanê tenê bizanite. Belê. Mamosta eve me behsê wî hevalî kir ewê ku hosa em bijîn xelk lê derkevîtin tişteke wekî em bijîn tiştekî kis lê derkevît. Tu dê desta vîja tofkekî ya ji te veya diriste û piştîngî derkevîtin bê kakilk. Bes ev kese bine cihê baweriyê jî yanî mayê dê bîte kesek cihê baweriyê heqîqet dê baweriya ne ya civakî pê hêt baweriya wa dê pê hêt ew ê ku ew li vê pêngavê çûye pêngava dî yanî boçî bîte cihê baweriya wî axir rast e li hevalîn ya min xilas bes bo hevalê hindeka ku serwet û samanê welatî kevte destî de yanî kî xelet e li vêrê? Aha li vêre teban miletê xelet e milet nabît vî însanî vî newî vî cûrê însana Teban ez sîqê bide tê buweriyê bide tê naçê bît eslen yanî evî new'ê beşerî. Ya duyê ha dê çîte ser mewdu'ê yanî yê duyê ke mewdu'ê duyê çiye mewdu'ê duyê ew e em bêjin bîtanetu sû. Bîta ha vet bine bîtane sû ev bîtane ev bîtan ev însanê tenê ev ê weku tebîî digehne teban mewqi'ê xwe û piştên gî hemî tişta yanî wî dikin bine bîtanetu sû. Aha eve ne mala hemiya xirab diken û wêran diken û eve ye daîmen raî, şivanî, mezinî, serokî, hukimranî, desthilatî teban tîşî şehmizariyeka mezin diken çimkî van însana teban dikene cihê yanî baweriyê û eve ne dibine wesît nabeyna wan û xelkê dibine wesît nabeyna wan û alemê dibine cisr nabeyna wan û keda bêjne van bitanet û sû. Eve ew in yê wekû nêzîkî meselen mesderê qerarê bûn, nêzîkî taban hukimranî bûn, nêzîkî desthilatê bûn, nêzîkî melikî bîn, nêzîkî raî bîn. Te lêre dê tu temaşe keyê taban ew însan. Belê, belê seyda. Ew însanê tenê ew in daîmen mala xelkî wêran dikin û mala miletî wêran dikin û û ev însanê tenê ne. Eke em berê xwe bideyne heta yanî berî îslametkê jî temaşe keyê. Dewleta Sasanî meselen, dewleta Sasanî dewleta Firsê bû. Teqrîben 400 sala wan hukum taban kiriye. 27 melik taban hukmî kirî aîla Sasaniya, dewleta Sasanî. Nav wan însana hindek hebûn. Taban terîx behs diket îslametî çikî îslametî her tiştê wekû can û cihê xwe lazim tu îtirafê pê bikey keda. Êkîş milûkêt wan êkîş milûkêt wan aha wisa hebûn mirov tebîî evê te ku bîtane û heval û evê muqerreb û evê nêzîkî wan û derge bi wan vekirî bî bes wî îtîmad nedida ser wan ebeden îtîmad da ser xwe çinkî wî têdigihişt gotî hukum edalet e. Hukum gihandina hiqûqan e. Hukum sexbêra miletî ye. Hukum teb'an westiyan e. Hukum azadiya ew înana azadiyê ye bo miletî. Hukum têrkirina miletî ye. Hukum rakirina miletî ye. Bêjît heta hakim li wê rê dê seîd bît û bextewer bît û seadetê dê wergirît. Hakimê zalim, hakimê direwîn, hakimê diktator, hakimê mustebid cewekê dê bi xwe dirust ket, cewekê xaneq. Çimkî cewê zulmê daîmen ceweke însanî dixendiqînît. Ev zalimê te, ev bêdînê te, ev xwedênenyasê te, ev dizê te, ev heramxorê te, ev mutekebirê te, heyata wan ne ya xweş e. Bila re xwe dûrê te wan xelk lê bît û alem lê bît û dafkê bo biqutin û teb'an qebîhê wî can ken û canê wî batilê wî bikene heqî. Bije ew êkî ji wan milûka yanî di dewleta Sasanî ke 400 sala hukum teban kir 27 melik teban wan hukum kir. Ewî bîtane hebû teban. Bîtan bi carekî êxsîrekî newêrê êxsîrekî herbê. Êxsîrê herbê xeber bû çû gotê melik dê te îdam ket yanî. Îne wî devê xwe vekir ka çi tiştê kirê te gote melik xeber gunê. Bes yê rastiyayî bî teban wezîrê wî bitanetul hesene, bitanet ew însanêt şerîf û tahir û bijîn û keda. Ebêt wekû wesît in nabeyna hakimî û nabeyna şabê. Ew ê wekû rîsala xwe eda dikin bi kullî emane. Bêjtin melekî gotê eve çi dibêjît? Tê nedigeşt luxetê wî. Yanî sahbetê çi dibêjît? Gotê ez benî dibêjî tu melekekî adil î. Û tu însanekî muhterem î. Xwedê neke tu tîşî tewanekî ku sefkuddîma tu bikeyî. Û ez însanekî xwedan eyal im û însanekî dastkurt im. Ma eke tu min efû keyî dê çil milkê te kêm bît. Îna re'sen gotê min efû kir keda îlâ axirî. Êkê dî taban her şiwan însanê hazir fasid hene. Îna gotê Celaletil Melik evî direw gel te kir. Sehbet wisa nebû. Bes re'sen wî gotê direwa vî ez qurtal kirim. Serê min bilind kir. We nekir ez bime qatil, bime cellat. Ez destê xwe dirêj kim evî însanî. Direwa wî def min gelek mehbûbtir e rastiya te. Heke min guhê xwe daba te de serê wî ser jê kim. Bes digot gel vê çendê jî çi kir evî melikî. Rabî meydanek heye taban li asîma wan dewleta wan vê cika hingî kîrê bî asîma wextekî asîma dewleta Firsê li Medaînê bî Babil. Yani împaratoriya Firsê taban li wêrê bû dewleta wan. Dibêjî Rabî çi kir? Ev însane gudê çawa min ageş miletî bît, ageş şebê bît, ageş mazlûmê bît, ageş birsî bît, ageş mexdûrî bît, ageş însanê desteng û keda. Rabî stînek li nîveka meydanê taban yani ew kir. Çikilan? Dana. Eh dana. Û werîsek taban kêşa il qesra xwe Bilatê, Bilatê taban yê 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 melik yê Kîsray bû meydanê taban. Bû Êstînê. Bû Êstînê e. Ew werîs pê ve kir û taban mala xwe bi xwe zengilek kir. Gotî her însanê ku taban dît nexweşiyek, arêşek, zulmek, neheqiyek te bila bê taban ke negehîte min jî kes yanî rê kir. Werîsî hûlê bikete. Werîsî hûlê bikete. Werîsê meydanê. Bizabit dê deng hête min her wê gavê ten rîcalê tu yê temam dê bezin ka çi qewmiye taban her wê gavê dê taban dê wê wê arîşê çareser ken ke yekê zulm lê kirbî taban dê wê zulmê raken û eke heqê wê yekê xwe bî heta dîma yekê. Gotî carekê kerek haşayê ew ê hat Gotî ker pişta wî kul bibî, got pişta xwe stînê da. Pişta wî kul bî. Got re'sen melikî firekî gotî herim ki henî ew kî zulm lê hatiye kirin. Hat gotî ez benî wele haşa heywaneke, kereke wisa. Çi bû gotî pişta wî kul. Gotî dê xudanê wî bin boçî pişta wî kul bîye û ew derman naket û tişûlê xwe pê diket û ker çinkî edalet ew e lazim heqê hemî Rehe ew jî. Bêj heta caba xudanî taban firê kir û taban serdana û vija ka çi uqûbe kirî heta dîmayekê aha hosa ewan hukm taban birêve bir. Vija hukmê wan jî yanî welew min gote te meselen zaredeştî bîne ka mezdekî bîne bes aha bi vê nuqtê aha bi vê cüz'iyê. Ew temsîla heqiyê û temsîla taban başiyê taban dikin. Bije lêre ekem behs bikin meselen ka dewlet ça pêk têt û digel bîtanê meselen. Zor car. Mamosta tiştekî di jî heye. Eynî cenabê te gotî ew ka kîş diyanet bûye yan heta kîş wextî bûye. Sehkî il vêrê nimûneka vî wextî heye ya sax e. Tu dibînî reîs wizarayeke, tu dibînî serokê welatekî ew heta dîmayê yê çûy ber xwaringehekê şûl diket, cilkê palê xwaringehê kiriye ber xwe bo çî bes ku bizanî nav civakê wî de çi heye. Bîte hevalê hemiya. Tirimbêla teksiyê tajût, xelkê gel siyar bît, ew bi xwe hindek pisyarê diket û ser û çavekê diyê bi xwe çêkirî bes ku bizanî jiyana xelkî çawa ye. Yê çî cadê paqiş diket bes ku heta bizanît jiyana xelkî a çawa ye. Evêt em lê dibêjîn bawer bike min nav welatêt îslamî de nedîtine. Cenabê te jî li vî wextî nedîtine. Eve vî wextî ne li nav ne welatên îslamî. Boçî xelkekî mifa wergirt? Boçî xelkekî hindê bilind yanî nahya em bijîn mansibî de ku Rebbil Alemîn ew mansiba bi rizqê wî kirî têtin wekî kesekê zor normalê têt ku hindek parêt biçîk bi xwe kom kirîn cihekî hindî vêrê bes lefa lê firoşît we biketin bête nav xelkî de û em Evêt ku em Îslamê taxivîn û Îslam bo me hatî û hevalîn ye û hemî tişte. Em welê hatîn wextê mansibekî gelekî biçîk jî bû de çêbû mucerred kursîkeka hosa dana bin mirovî hema mirova li pêş çavê xwe nabînîtin. Bo çî welê hat? Bo çî welê hat? Çimkî ev alema he, ev xelkê he, ev komelgehê he, ev mujtemea he wê Û gazinda me jî hemî li kîrê li wa welata ye ew ê ku vî tiştî diket. Em ê bêjin ev e Kafir e ev e, niza çi tişt e ev e û dê Ev xwe bê cuz'iyetê ew temsîla Îslamê dike. Dike tu berê xwe bideye xulefayê bisilmana, berê xwe bideye wan ewê teban hukum kirî û temsîla Îslamê kirî. Teban ev nimûnê tu dibêjî, ev sohbetê tu dikey, hemî li dev wan însana teban îtatîne wicûdê wî tatine dîtin. Wextê hukmê yanî xîlafa raşide dewama xelîfey 24 saet bûn. Û şev û roja wî dewam dikir. Şev û roja taban wî dewam dikir. Û eger tu berê xwe bideyê ji ezameta Îslamê, vêga bê Îslama xayîb e, min gelek carî gotiye, ev 100 sal e Îslam niye, hindek şeaîrê dînî dikin yê bê ruh û bê mana û bê keda îla axirî. Ev însanê tenê ev nivêjê henê, ev îbadetê henê, ev yanî taetê henê wan însana durist naket. Ev însanê yê tatîne hingaftin, ev însanê yê tatîne yê xistin, ev însanê yê tatîne birîndarkirin, ev însanê yê tatîne nesaxkirin. Eve temsîla Îslamê nakin, eve teb'an yanî ku dibêjin suretê Îslamê nadene alemê. Eke tu temaşe bike yê meselen xulefayê bisilmana dê temaşe kê ew qeraratê ezîm, ew qeraratê xetîr derbarê miletî hemî şevê pê dihesiye wextê şevê diçû. Belê belê. Meselen eve xetîb eve yanî qaîdê bisilmana ye. Şevê çi berê xwe detê jinkek tebîî eyalek heye yê bi şîrî dikete girî. Were tu xelîfê dewletê reîsdewle şevê teban ba'de muntasefil leyl. Û bi tenê. Ê bi tenê belê bi tenê çê bît ê gel bît hema wisa bû sebir weyle nebû tiştekê dî teban. Gazî dayikê kir. Dayikê gotê hil û biçikê te yê dikete girî. Qaîdê bisilman, reîsê bisilman, hakimê bisilman, serkirdê bisilman heta giriya biçîkî bi nisbet wî Taban musîbeteka mezin e. Tawanek ser xwe Tawanek ser belê ser wî hisêb e. Bo çi ya biçîke dikete girî? Bo yanî ka sebeb çi ye? Gote ya dayikê rabe biçîkê xwe taban bêdeng ke şîrî bideyê birsiye. Baş e ma tu eleqet pê çi ye? Bes ev e dîn îslametî ha wisa alemê perwerde dikir. Cara duyê Gotê bela xwe li me veke û here ser rêka xwe. Ma ew kî rê dizanît xelîf-ud-dewle, reîs-ud-dewle, sultan-ud-dewle piştî muntasif-ul-leyl de kulana gerê yanî yehummuhu bukâ'us-sabî îne gotê minî gotê xelîfeyî qaîdê bisilmana reîsê bisilmana biryarî day meaşî dete wan biçîkê şîr vedibin, şîr vedikin. Ez jî fêl dikeme şîrvekirinê de meaş bû dervkevît. Îna gotê ez zivrî heta spêdê got kire girî. Çûnê bêje spêdê suret Yûsuf xwend xelkî nezanî yanî tênegehiştin bergirî. Îna got ya filan û te çend biçikêt alemê kutîne vê qerarê. Her wê gavê biryar da got ew biçikêt bî têşte ser pêşûlkê rojê ewlî eve meaş me bo girê da bila kes lezê neket biçikêt xwe şîr teban vekê dikide. Heta heke tu berê xwe bideye wan nimûnê tu nike behs dikey. Ê derdkevîte çûlî rexê bajêrî, rexê keda îlâ axirî, berê xwe detê mirovekê xerîbî di kavlekê de, ew jinka xwe. Xwe nêzîk kir gotê hîn çi kes in bê kovlê de, bê xudan, bê keda. Got em ê li badiyê tatîn me nav û dengê qaîdê bisirmanayê gulê dibîn. Em ê tatîn dê çîne def wî belkî tiştekê didete me. Di wî esnayê de biçî jinka wî biçîkî ne sax dibît biçîkî niye. Dizivrît ew bi xwe tête mal bêjte Ummu Kelsûmê jinka xwe bêjte hilo Xwedê Teala xêreka mezin bo te firê kir bo me jî. Hilo here wê jinkê tewlîd ke bi serûber ke heta biçîkê xwe didanît. Teban jinka xwe bir û wêrê teban heta biçîk lê danê ke de spêdê berê xwe daye eve ke berê xwe daye eyn ew sultanê yenî ve. Aha wisa evan wisa teban hukum dikir û wisa biryar da. Bes ev însanê tenê temsîla îslamê dikir temamen. Evan îsla evan îslam tercûme dikire emel. Evan îslam dikire kar û ew berhindê jî Axirê vê ummetê teb'en nacih nabin û sernakevin û nakevine ser rê îlla bi wî tiştî yê wekû ewwelê ummetê pê selhî ku îslame dike. Ev tiştê ev rû bisilman dikin, ev mujtemea îslamî dikin, ev serkirde dikin, ev keda, ev zuamae dikin, ev mesûle dikin, ev siyasiye dikin. Teb'en nel elîfê nel yaê, mînel elîfî îlel yaê peywendî bi îslamê ve niye. Elaqet bi îslamê ve niye. Dîr ne nêzîk ev însanê te li bin daw û ronahiya îslamê najîn. Ji qesta alem vê yanî gazindê diket li bisilman e, ji qesta alem vê axivnê teban dibêjî. Pêxemberê aleyhî salatu weselam behsê meselen me got behsê meselen dewletê. Belê. Girêdana bi wî hevalî ve heye mamosta cenabê te berî vê gavê behs kir yanî behsê hevalê û dirustkirina dewletê yanî girêdana va herduka çi pêk ve heye? Girêdana bêtanet bêjne ew însaniyet wekû dibine wesît wextî de digotinê muşîr digotinê katib dewleta Ebasî wextê dewleta Ebasî hatî gotinê wezîr yanî kelîmet wezîr î hatî lefzayet Quranê de wec'ellî exî Harûne yanî wezîr in ala dîmayekê bêjt ev kelîmet wezîr mana el munasir piştevan ew însan e me gote ta wesît beyne raî we reîye bêjîtin hedîsa pêxemberî aleyhî selatû weselam bêjît her pêxemberekê xwedê firê kirî yan xelîfek mezinek reîsek rêniş bîte xarê li ser kursîkê îlla du bîtaneyî teyn bîtane heval Evêd nêzîk, evêd muqerreb, evêd ewan bi werî pê heyî, evêd wan çin nav xelkî de û têne def wî. Nav dest û pêt wan tên û çin, ew tişên wan bînin, derge bi wanî vekiriye, ew tişê digel wan bax bin, ew şên keda bênê bîtane. Bîtanetun te'muruhu bil me'rûfî we tu'înuhu aleyh, Daîmen bîtaneke emrê melikê xwe, mezinê xwe, reîsê xwe, serkirdê xwe diketin bi başiyê, bi rastiyê, bi edaletê, bi heqiyê, bi tewadu'ê we yu'înuhu aleyh û ew bîtane harî dikin, rêkê bo xweş dikin, temhîd dikin bo çunkî dilê wî pê be, bê sedîquke men sedeqeke we leyse men seddeqek, hevalê te, bîtana te, dostê te ew e Yê wekû rastiyê digel te bi kar tînî ne ew e yê dibêjite te tu rast bêjî. Hema her tiştê gotê gotê rast bêjî re ne. Pêxemberê eleyhî selatû weselam wisa bû me vedgihêjît her pêxemberekê Xwedê firê kirî îlla du bîtaneyî teyn çi pêxember an çi xulefa bîtane te'muruhu bil me'rûfî we tenhahu anil munker we tu'înuhu eleyh. Û harî diket. Eve ye bîtana ezîm, eve ye taban ew însanêt wekû Xwedê Teala medhêt wan kirîn û navê wan bilind kirî û wezin dayê û thiqil dayê û îhtîram dayê. Çimkî ev însanê tewesît in. Nabeyna wî hukimranî. Hukimranî çûye di qesreke acî ve û li wêrê dergehêt hedîdî dan nayên û heresî rêz dikirîn taban û ev însanê he kes neşêt bibînît. Taban di îslametkê de jî eve êk ji wan ceraîmul kubra ye. Ew ê wekû taban hukmê hakimî yê xelîfey şerîyetê lêstînin. Şerîet şerîyetê lêstînin. Ew însanê hukmî dike tu dibîte mesûl û xudan qerar bît. Bija reîs taban cihê xwe, wezîr li cihê xwe, mudîr cihê xwe, her însanê cihê xwe bi şêt qerarê bidet ew reîs e, ew desthilat e dibêne eshabun nufûz. Evan însanê tenê ev yanî mirovê tenê yanî min gote te wasite ji van însanê tenê ew nabeyna wan û alemê taban nêzîkî yek dikin. Û dibêj bitaneka dî heyî daîmen te'muruhu bişşer te'muruhu bilmunker Berê wî de te xirabiyê. Û harî dike te bêj te ez benî dinya geleka xweş e. Nê neqle duyê Rojê Gulê bî neqil dikir. Şaha Îranê wextê tebîî muzaharat rabîn miletê wî teban gazinde kirîn û miletê wî teban muîz bî mile ew Şehbûl Bextiyar got wî îtiraf kir mutemereka sihufî gotî me mala wî sot û me mala wî jî xirab kir û me agir bi xwe ve jî Evê dewrûber e. Dewrûber e. Gotî teban alemê muzaharat kirin ewî digot eve çi ye de bêne çi nîne tiştekî tebîî ye. Hemû tişt me defwî teban tezwîr kir. Gotê me mala wî jî xirab kir û mala xwe jî teban me xirab kir. Bija lêre ev însanê tenê, ev new'ê beşerî bêtan e, Pêxemberê Xwedê çi dibêjit? Bêjit wextê Xwedê Teala viya xêr, viya necah, viya serkeftin, viya umrê dirêj, viya rîspî bo emîrekê, bo desthelatekê, bo sultekê, bo reîsekê, dibêjî Cealeallahu lehu wezîre sidqin. Bêtaneka ciwan, bêtaneka rastgo, bêtaneka mexlas, bêtaneka Xwedêniyaz dê kete rizqî. Ew ew bîtane yanî baş şewêtkî re bêjît în zekere el emîru eaneh wextê melikî ew mezinî ew reîsî bîra wî tête wan meşari'êt xêrê yêt miletî re'sen dê harî ket û dê rêkê bo veket û dê teshîl ket û dê teşcîh ket û dê def'e ket keda îlâ axirî dê harî ket bêjne wê bîtanetun hesene bîtanetu sû ve îzâ eradallahu li emîrîn ew bi emîrîn sû'en Ruziqe biwezîrîn biwezîrî sû. Bêjt în zekere el-emîr eke bîra wî hate xêrê jî teb'an ev însanî he la yu'înuh. Harî nakit kede. Dê wî dergehî girît. Bizabit û eker bîr kir jî bîr kir hema ebeden wê sohbetê nake nabêjt agir ber vê xelkî nabête alem hejar bî alemî birsî bî alemî bêkar bî ne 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 çimkî ev însanê tenê Boyê xoş e hindî boyê xoş e tabanî keft ke li wê rê umûrê tu yê pirê Bêje ev dê mala xwe jî xirab ket ya wî jî dê xirab ket bes wî demî ew saeta tê taban ya ew. Li ber vê çendê dewlet di îslametkê de dewlet li îslametkê de pêwîst e, darûrî ye. Lazim hebî dewlet bû. Çimkî dewlet ew e yanî tetbîqa qewanîna dikin. Dewlet di îslametkê de lazim hebît da qezayê li ser fewzayê bikin. Bende heta hedîs jî heye bêje ke tu çûye erdekê Dewlet lê nebît û qanûn lê nebît bar ke nemîne eke dê tu bi ser û mal be teb'an tê çî. Bêjt eke hîn sê bin êkê bikene emîr meselen. Te dewletî hey dewlet çi pêk têt meselen. Dewlet tête çêkirin û tête avakirin reîs dewle. Reîs dewle jî çawa tête danan bi şûra. Yanî dê lêgirin û dê hilbijêrin û alem dê fîqê de tê, dê biweriyê de tê û mayê wî dê tehdîd ket, muddê wî dê tehdîd ket û wextê ev maye xilas bî xelk bi xwe xwedan qerar e, xwedan biryar e, milet Hewceyê xwe pîşandanê naket. Bizabit resen dibêje kerem kê were xwarê çimkî heke mayê wî xilas bî dê şibe dermanê ekisparî lê hêt, heke mayê wî xilas bî dê şibe wê xanê lê hêt yê sernivîsî ulbê mayê wî xilas bûyî, heke însan bixwe dê pê ne sax bît. Few însanî henê dihête hilbijartin û dihête ew kirin bi rexê miletî ve, bi rexê şebê ve. Ev e bi nazara îslamê yanî bi goreyê îslamê. Piştî hingê te divêt hikûmetek. Ew hikûmet mecmûeka mirovan e ekfa dibêjinê. Ew in yê bi kêrhatî, yê bi zana, yê bi muxetit, yê bi aqil, yê bi yanî bi emîn, yê bi însanê bi vî şiklî cihê baweriyê ne. Dibêjin eke te dît hikûmet, hikûmet bîne ticar, Wî wextî, wî demî ew hikûmet hikûmeteka fasid e. Lazim alem destê xwe li wê bişot. Gel ku te dît endamê hikûmetê bîne, ticar û bazirgan destê xwe taban lê bişo. Eke te dît hikûmet fî salihil hakimîn ew tebeqa hikmî diket, eydan hikûmeteka fasid e bila navê wê hikûmeta Umerî jî bît. Madem ev hikûmete he, Ê mesleheta vê tebeqa hukmî de diket hikûmeteke taban ya faside heta dîmayekê. Û pişt re te divêt taban piştî vê te divêt ceyşek. Ev ceyşe henê dihête tesîskirin hîmayetê li xelkî biket, miletî biket, wetenî biket, tixîbî biket. Çimkî ev ceyşeyî tête teçhîzkirin malê miletî. Miletî ev maleyî detê muqabil ew ceyş rabît hîmayeta wan biket. Ceyş, belê, ceyş çi cerîme li wê meztir niye bihête çêkirin bo hîmayeta şexsî, bo hîmayeta hîzbê, bo hîmayeta keda. Wî wextî bêjit şer'an heta însan naçêbît kar tê de biket. Di îslametkê de jî yê hey jî heta bi nisbet eçhîza, eçhîzên emnî wê di muxabiratê keda ew meşrû in. Bes ew eçhîze bihêne çêkirin dîvçûnê bikin bi wan însana û ew ê twe ku wetenî wêran dikin, wetenî talan dikin, xirabiyê dikin, fesadê dikin keda îlaxirî. Ema eke eçhîze hate çêkirin her dîsa bo hîmayeta şexsekê ya mirovekê ya keda wî wextî heta li emel tê de însan. Kê nabê te bikin û piştîngî cîhazê qezayî te heye cîhazekê musteqil neye hîzb bêj dewlet aha bi vê teban pêk têt û piştîngî tebîî wextê ev însanê tenê min gote te ev bîtanek can ev însanê xweş mirov ev mirovê muhterem wextê bine muqerreb û bine nêzîkî wan dê Xwedê Teala wan nacih ke tu serê xêt wextê mirovê xirab nêzîk bûn xilas dê kifnê wan kerken û qebrê wan jî teban dê kolin hema dê mînî merasîm û teşyî Bes roja yanî ya Veşartinê. Mamosta demê min hinde bû. Min viya pitir gel cenabê te me ker cenabê te peyveka dîmayî kebî bi kurtî tu çê ker. Bi xwedê ev emsîle min gote te gelek yanî musteşar ew bîtana gelek mesel Suleymanê kurê Ebdilmelîk carekê çû hecê berê xwe detê Erefê ew alem hemî li wêrê îna fexrê girt gotê ez binê van hemiya me Bes musteşarê wî xurûra wî îne xar. Çavê tu vekirin eve. Gotê eve hemû re'iyeta te ye. Bes haulai seyekunune xusemauke yewmel qiyame. Bêje re'sen kiregirî û re'sen hecmê xwe zanî. Gotê belê tu yê hukmî li vê dike. Bes eve hemî dê dawê li te kin taban roja qiyametê. Êk îna wê de xeberî digotîne melikî. Xeber însan e yê tengaveyî, birsiyeyî, bêşûleyî, bêkareyî, bêemeleyî, bêmeaş e. Xeber da pîvane Suleymanê kurê Ebdilmelik. Wextê îna wêrê pisyara hindeka kir çi lê bike? Gotê ez benî ma sual ev e hewceyê sualê ye hema serê wî dê lê de îsa be. Îna her dîsa musteşarê wî Umerê kurê Ebdilezîz gotê were bi te bêjim tu ne Xwedê ne tu pêxemberî ne tu Quranî. Wextê xeberî dibêj te te kafir nabît. Te hizar alemî li bin pê xwe ew kirî, zulmî li xelkî kirî. Heqê te bes tu xeberî ew ê wî gotiye te tu bêjî wekî çi tiştê dî te ser wan niye keda îlaxirî. Vija ev însanê.